Чуваш патшалық Шамрыксен театры шак консенче чемпер тарахинче гастрольпе пулна. Калевара Шупашкара Димитровградре Островский ячпе хисепленеген драма театрын ушканеге зажиде. Пирень артистем татаучта полеш, курагансене менле шенеш семпе палаштареш. Сюжетра галса катартатпар. Шамрыксен театрын артистисем чемпер тарахинче Димитровград хулынче пырнакан кентешсене Вячеслав Форинов режиссерларна щунат сара шеметсем спектакльпе палаштарна. Чавашсем керек иштапылсан татыванчылхине юратныне, халық елы ергешін тунсықланыне шереплетеші. Бір-бірінбе құлшынса қалашыны, хамыр таванчылхебе қалашыны, хамын таван юрысене юрланы, хамырын еврлық сенберге қалашыны, бұл бізем жінде шабдері паха, шабдері комалы, шағымбата бізем қалапшке уйрымақ шав республика дулашынча шабдері хабыласа ежінашы. Шағымбата бұлында тұқса жүрес келеді. Бізем бәдек аяс келеді, бізем бетел бұлас келеді хамырында. Ятарла программа по келешулен шак консенче перен республикаре кураган семте чемпер артистсен пултарулы хипе палашма пултареш. Весем Анна Каренина спектакль тата чапышавали юмак семи секилеш. Этте региона тухса жүрени пеперлех сцена стезем тавантара хри район хуласенчеде пулаща. Нумай жерде булдым ребер кашал, кашалдырых не деши тремер, ак нумай кулмас кайса гилдемер бер атлашы бәдеші был хамыр Шубашка районне керет был ял. Унда кайса гилдемер, унзыр бішне бер ак мардын сакрымышынча булдым бар едерне дырыхенче, лапрагасы ялне, унда шыбақ бізем бұштарын шәнде херарым сене, уйрымақ бады херарым сене бұштарын чавызым уявду сабама десейінде бары бізем бере ятарлаза чынзе илжеш. Ебір балақ комыл бақ тұқса ғайрымыр, унжықне кондарла берін спектакль, больше премьера, шене премьера был Незнайка и его друзья, был Ачасиня Валинде, Пачакисиня Вали. Пушу ихин вун пелек машинче чуваш артистсем тутар тата самар тарахисене гастроль петух сагаеш, ая криендерсене щунат сараща медсем тата Ачасем Вали морозка юмах папалаштареш. Шаман пекех Шамрыксен театрынче терлі проект пырнышакертме палартаща, шене спектакль зем хазырлеща. Бізді хулазен де дұқса жүрешін. Апрель үйгенже бір пензінаға зекелешін. Шан бегек бірін пландыра Рязань хулы. Ондан в Горькой области гайсагилешине бир шанбилех Мускавда бирин пландра декабрь уйхечен. Но эже бирин шабдир думай, плане сем шабдир пызык. Он зарбушне урах мероприятий сем бирин шабдир думай. Тердерен проект сем ежинсай перевзение пурдин шагрт метр шат парвел рах ачасем пешихын на паллах. Он зарбушне был батты сен шурчесем пешихын на толах ачасен шурчесем пешихын на вот проект сем бирин авансцена де переверна. Шанбегех школды пултарулых ушканесен эшесем бехудшан на проект сем берене планра біземпеде бір вот апрель үйгінші жабақ педемледі вапыр школды бұлларыл хушканесем нартын спектакльсен педемледі вне тават бар. Шамрыксен театрын телевизем татах тапызык чуваш автономия облачне еркеленерімпеш шыр жыл шетнене халласа ылтан чепше спектакльлардаща. Волтаван халығын пуян елы ергене кунчулне историне туллын сонля. Чуваш инкаларам вали Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.